إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. قال الله عز وجل في كتاب الله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. حمدا لك يا رب، يا رب حمدا ليس غيرك يحمد، يا من له كل الخلائق تسمد، أبواب كل خليلا قد أسدت، ورعيت بابك وصيا لا يسد، وأشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وارض اللهم آل من قام بالخلافة بعد النبي والصديق بتصديق ومسمى بأبو بكر الصديق. وارض اللهم آل ما أجبت دعوة النبي في الإسلام، والذي كان يفر شيطان كما يفر من الأمام، سراج أهل الجنة في المعاد وشهيد في المحراب، أمير المؤمنين عمر بن الخطاب. وارض اللهم آل السيد البار مولى الإحسان وجميع القرآن، والذي استهت منه الملائكة الرحمن، أمير المؤمنين عثمان بن عفان. وارض اللهم آل ما أقمته على محبة النبي المجمع على غلاله شريف وقدره، الغيث السكيب وليث الوقيب، إمام المشرق والمغارب، أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. وارض اللهم آل من بقية ستة متممين ذي الأشارة مبشرين بالجنة، وارض آنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد. I zahvala, oj mo phral, pripadinol samo amare Stvoriteljiske. I zahvala pripadinol okoleske so dinđa amen daj, dad, čhaven. I zahvala pripadinol okoleske so omogućinđa amenge te dikha, te šuna hem te phira. I zahvala pripadinol okoleske so omogućinđa amenge te dišina. I zahvala pripadinol okoleske so amen oleske ibadeti kera. I zahvala pripadinol okoleske kaske amen duša ka irana. I zahvala pripadinol okoleske so ka sudinol amen ko sudno dive, so ka čhivol amen ja ko dženneti, ja ko džehenemi. I zahvala pripadinol samo hem jedino amare Gospodariske, Allaheske tebareke ve teala. Selam hem salavati ka bičhana amare mangle pejgamberiske, e najšukar manušeske so ine ka kaja phuv, e najšukar amaleske, e najšukar phraleske, e najšukar voditeliske, e najšukar šehoske, e pejgamberiske Muhammediske sallallahu alejhi ve sellem, e ehli bejtenge, znači oleske familijake, e sahabenge, e tabiinenge, e tabi tabiinenge, okolenge so sledinđe, so sleduinen, hem so ka sleduinen. O vreme taro masik Ramadan, sostar kerel pe lafi taro masik Ramadan. Kana avol o vreme e hadžisko, sostar kerel pe lafi taro hadž. Kana avol o vreme taro dive i Ašura, sostar kerel pe lafi taro dive Ašurako. A vallahi, alo vreme te vakerel pe taro jekh prazniko, kaj nažalost but amare muslimanja slavinen odova prazniko. Ka vakera soske i Nova godina nane šukar te slavinol pe. Amen džana, oj phralalen, da phenđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, so jekh muslimani isi le samo duj slave, te phena so šaj te slavinol. O Ramazansko bajram, hem o Kurbansko bajram. Pa o ulema phenen da isi hem i trinti, a odija tano o dive džumajako. Akala trin, phralalen, Javera slave na valjani te slavinol pe. Nova godina, Đurđevdan, Vaselice, so džana amen but javera slave, so amen, nažalost, angleder slavinđam. Ama vallahi, alo dive, alo dive te mukha odola slave. Phenela o pejgamberi Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, ko jekh hadis sahih, istinito hadisi, so beležinel o Muslim, so phenel: من أحدث في قومي فهو منهم. Ko imitirinol jekhe narodo, ov olendar pripadinol. Allahu ekber. So hadisi. Ko imitirinol jekhe narodo, ov olendar pripadinol. A vallahi, oj mo phral, ako tu slavine ja Nova godina, automatski tu imitirine javere narodo, soske on nane muslimanja. Pa, subhanallah, automatski olendar pripadinol. Akija rat, oj mo phral, tu slavine e kafirengi slava. A so phenen o kafirja? Phenen da bijandilo tad o Devel ili pa e Devlesko čhavo. Elhamdulillah. Phenen da bijandilo o Devel. Ja ahi, ako tu slavine odova dive, onda tu potvrdine odova. Znači, iklove andi feja. Amen džana kaj o Allahi tebareke ve teala phenđa: Te ovel le mo robo haramija bare, sar andi phuv, dži ki eftati havaja, dži ko eftato nebo. Sa leske haramija ka oprostinav, samo o širk na. A slavindoj i Nova godina, onda tu kere širk. Uporedine dži kas javere e Allahije tebareke ve teala. Ako amen slavina odova dive, o mo phral, potvrdina da o Isa alejhi selam i tano jekh ando trin devela. A so kera amen? Ko svako namazi, ko svako rekati, jekh taro prve sure so sikliljam, vakera Suratul Ihlas. Phena da Allahi tebareke ve teala i tano jekh, jedino. Da Allahi azze ve dželle na bijanđa, nane bijamo. Akatar slavina o dive Nova godinako. Onda kontra Allaheske lafija dža. Kontra Allaheske lafija dža, oj mo phral. Pa so kera ko dive Nova godinako? I dive angleder, sar primer avdive odova dive. Šaj dži ko pali džamija, pali džuma, ka lel pe čhave, ka džal ki zadruga te kinol leske neve kotora, mora te uravel o čhavo neve kotora. Pa palo kotora ka džan ka kinen razne meze. Pa palo dova ka džan ki javer zadruga te kinen razne rakije, razno alkohol. Pa koj isi le dajekh baro čhavo, phel: Ajde mo čhavo, birin tuke disave lačhe rakije, se ka aven te amala, ladžavo te dikhen so pije proste rakije. Birin tuke diso šukar te pije. Ako pije, pije šukar. Pa spreminen pe za odova dive. Spreminen pe za odova dive. Pa dži ko so kerol, kinol poklonja. Kinol poklonja pe čhavenge. Pa kana iranol pe khere, koj sine tikne čhave, o dad uraol pe sar Deda Mrazi. Čhivol pe leski sadik, leske kotora, parni brada, a džukhar daral te phirol brada, ka mudarel le o salafisti, ka mudarel le. A džukhar hovavol pe čhave. Hovavol pe čhave, taro tiknipa sikavol pe čhave te hovavol. Pa so phenol: A, ake alo Deda Mrazi, anđa tuke poklonja. Soske hovave, mo phral? Soske hovave a džukhar te čhave, subhanallah? Soske sikave te čhave ando tiknipa te kerol širk, kufr Allaheske azze ve dželle? Pa posle jekh duj, tri minutja angleder te šudi. Beša sare. O čhavo, i daj, o dad, i bori, o džamutro, o unukja, sare dikha i televizija. A džikera te zvoninol o saati ki televizija, pa te uštol, hem te kerol ko hajri. A dži ko koj poterno, phenol: Mo dad, te kere mange halali. Me našti te slavinav tual. Našti slavinav tual, me ka džav ko partija. Ka džav me džuvlja ka slavinav, hem e amalenca. Subhanallah. Pa kana avela o dešudujo sahati, uštol o dad hem gušinol pe čhave, hem phenol: Hajde mo čhavo, nek ovel tuke ko hajri o nevo berš. So kere ko hajri? So kere ko hajri? Džane u međuvreme so phene akava, pana diso javer vakere, ama tu na džane. Phene: Hajde mo čhavo, nek ovel tuke ko hajri i džehenemiski jag. Hajde mo čhavo, nek ovel tuke ko hajri so kerđan širk e Allaheske azze ve dželle. Hajriske nek ovel tuke i jag so večno ka patine. Allahu ekber. O Allah azze ve dželle te arakhel amen taro akava. Kere ko hajri te čhaveske i džehenemiski jag. Pa pazi tu, oj mo phral. Pazi tu but te alo odova dive, odija rat, odova minuti, o melekul maut sar gosti, na te slavinel tuja i nova godina, nego te lel ti duša. Ka lel ti duša. Pa amen džana da o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakerđa: Sar o manuš živinol, adžukar ka merol, sar ka merol, adžukar ka džal anglo Allah subhanahu ve teala. Zamislin, tu inan tu slavine nova godina, tu pije alkohol, pa tu mato ka iklove anglo Allah subhanahu ve teala. Allahu ekber. O Allah te arakhel amen taro asavko meribe. Amin. Pa dži ko javer phenol: E, me inum muslimani, me na pijave, ni na slavina, nego samo ka bešav mange, ka dikhav mange korane serije, korane kanalja dote, o Ibo Show, bare muzike kerol. Pa posle samo ka kera ko hajri, ka sova mange, ništa javer. Pa odova i pogorđe, subhanallah. Grđe odova, soske tu džane, hem na pokorine tu Allaheske azze ve dželle. Džane da odova širk, hem palem kere Allaheske. O Allah te arakhel amen. Amin. Allah subhanahu ve teala ko jekh ajeti ko Kur'ani, ki suretul Nedžm, phenol: I on phenen da o milosno lila peske čhave. Hem zaista, phenol, akava i tano jekh strašni stvar. Haricaske te peren o nebesja, te parphavol i phuv, hem te peren o planine, so vakeren kaj o milosno nane le čhavo, leske nane potrebno te ovel le čhavo. Svako stvorenje soj ko nebesja hem ki phuv, ka iranol pe ko milosno sar robo. Ov računinđa len hem brojinđa len sa, svako lendar ka ovel anglo leste ko palno dive korkoro, subhanallah. Znači, ko potvrdinol da Allah subhanahu ve teala isi le čhavo, ov ka ovel kaznimo anglo Allah subhanahu ve teala. Amen phena, amen na potvrdina. Ama ako slavina odova dive, kera širk Allaheske azze ve dželle, potvrdina so vakerena o hristijanija. Pa automatski olendar pripadina. O Allah azze ve dželle te arakhel amen, phralalen. Vakerava akava, vallahi, soske čače mangav tumen ko anav Allahesko. Na mangav za jekh dive te ruminen sa. Te ruminen sa o ibadeti so kerđen celo berš. Zamislin, e mo phral, tu celo berš kere ibadeti Allaheske azze ve dželle. Avela o masik Ramazan. Postina o masik Ramazani. 18, 19 sahatja na has, na pije, nane tu odnosja te romnja. Pa čitino o kitabi Allaheske azze ve dželle, čitino Kur'ani. Raćate noćne namaze kere. Ko masik Ramazan kere po duj, trin hatme. Baro ibadeti kerđan Allaheske azze ve dželle. Pa phene kaske be odova kere? Pa vallahi, phene, Allaheske kerav, nikaske javer. Pa avol o vreme te dža ko hadž, tu celo berš šparinđan odola pare. Šparinđan, šparinđan. Pa elhamdulillah, Allah omogućinđa tuke. Gelan ko hadž. Pa vallahi, nane kolaj te kerol pe hadž. Odola divesa so valjani te ove ki Mina, ki Muzdalifa, ko Arafat, te dža ko džamara te frdel bara. Nane kolaj odola trin štar dive te ove uradno i hrami. Sa odola zabrane si tu, pa tatipe, pa inan bukhalo, pa tine kaske? E Allaheske tebareke ve teala. Pa kere pandž vakte namazi ko dive. O sabale, ko 4, 5 ušte, pa faline tu. Jacija, ko 11, 11:15, phenena sovav na, ka džav ki džamija, ka falina ma. Kere namazi Allaheske azze ve dželle. Baro ibadeti. Ama ko kraj so kere? Slavine odova dive, odova sahati, odova 2, 3 sahatja, sa akava so kerđan celo berš, liljan e frdinđan. Allah. Ti džan otrovo ko thud. Amari ibadeti sar thud. A o širki tano sar otrovo, sar trompe. Čhive odova, hem sa, mora te frde, našti više pije. Ista džikar. Amari ibadeti, kera ibadeti, kera ibadeti, ama ko krajo kera širk, odova ibadeti sa kolo. Subhanallah. O Allah te arakhel amen, ja Rabbi. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، واستغفروه وأتوب إليه. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. So značini širk? Širk značini kana uporedine dži kase avere e Allahija tebareke ve teala. Ama Allah azze ve dželle ko Kur'ani phenel: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. So phenela kate o Allah subhanahu ve teala? Uzvešimo i tano ov so stvorinđa o zvezde ki havaja so svetinen, hem so stvorinđa i mesečina. Ov i tano okova so stvorinđa i rat hem o dive so meninen pe. Pouka okolenge so razmislinen hem so i tane blagodarne. Koj šaj aver te stvorinol i mesečina? Koj šaj aver te stvorinol o kham? Koj šaj aver te stvorinol o zvezde? Koj šaj aver te stvorinol o dive hem i rat so meninen pe? Ako džanen dži kas, vakeren mange. Ama vallahi niko nane illa Allah. Osim Allahi tebareke ve teala. Pa oj mo phral, sa kala dokazi anglo amare akha. Sa kala dokazi anglo amare akha so na valjani te uporedina dži kase avere Allahi azze ve dželle. Pa amen palem kera amen kore, se na inam kore. Nego kera amen korkori kore. Na pokorina amen samo hem jedino e Allaheske azze ve dželle. Ma te ova, subhanallah, sar o munafikine hem o mušrikija sine tad ki Mekka. So phenel Allahi azze ve dželle: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض. Ako ka pučen len, ja Muhammed, ko stvorinđa i phuv hem i havaja? ليقولن الله. On ka vakeren o Allah. Ama u međuvremenu kerđe širk Allaheske azze ve dželle. Verinđe ko Allah, ali ko isto vreme obožavinđe javere devlen. Mislinđe da isi diso maškaro robo hem o Allah subhanahu ve teala. Isto amen džukar. Amen verina da isi jekh Devel so valjani te ovel obožavimo, da ov tano samo hem jedino o Allah subhanahu ve teala. Ama palem kera leske širk. Palem uporedina dži kase avere oleja. A džukar, oj mo phral, amen kera ibadeti Allaheske. Ama ko krajo, ko krajo rumina le. Rumina le kerindoj samo širk Allaheske azze ve dželle. Pa phenel o Abdullah ibn Omar: Ko živinol ki jekh država, hem olen imitirinol ko urajba, slavinol olenge slave, hem kerol so on keren, onda ko sudno dive, ov olencar ki grupa ka ovel. Allahu ekber. Ko slavinol olenge slave. Amen džana da Nova godina, Vasenica, Đurđevdan, Velikdan, so džana amen, nane amare slave. nego kaske? E kafirijenge. Ako amen slavina, onda ka ova olencar zajedno ko sudnjo dive. Allahu ekber. Olencar ka ova ki grupa ko sudnjo dive. Pa pučel pe soske pre o manuš, soske o manuš kerela džuhar, soske o manuš kerel širk Allaheske azze ve dželle. Soske vallahi odgovor ko akava pitanje i tano soske maškar o manuša nane ljubav e Allaheske azze ve dželle. Nane ljubav samo hem jedino prvo te ovel e Allaheske azze ve dželle. O Allahi ko Kur'ani phenel: فأبعد الذين آمنوا أشد حب يحب لله. Okola so verujnen ko Allah subhanahu ve teala, isi len najviše ljubav e Allaheske azze ve dželle. Te pučav tut, o phral, ama iskreno te odgovorine mange. Ka hav tu sovli upro kova so stvorinđa man hem tut. Dali mange e Allahi azze ve dželle više nego te daja? Dali mange e Allahi azze ve dželle više nego te dade? Dali mange e Allahi azze ve dželle više nego te čhave? Više nego to bogatstvo? Tu kaj oja? Sar na? Pa hajde, vičav odova mangipe so si tu prema Allahi azze ve dželle. Kana muezini phenel: حي على الصلاة، حي على الفلاح. Hajde ko namazi, hajde ko spas. Tu so phene? Ašte završinav akija buti so inum tu kerav, pa posle ka kerav namazi. Te kerđa. A dži ko phenela be, me na šunav odova lafi, na, na, vallahi, ova me šune. Svako amendar isi le akana telefonija so vikinen ezanija. Svako amendar šunela odova lafija, ama na pokorinel pe Allaheske azze ve dželle. Vallahi, amen hovava korkori amen. Soske te manga ine više e Allahi nego amare čhaven, nego amare daja, nego amare dade, amen bi pokorina amen e Allaheske azze ve dželle. O Allah subhanahu ve teala phenel: maškar o manuša isi okola so mangen javeren, isto sar so mangen e Allahi azze ve dželle. Javeren kas? Pumare familija, pumare čhaven, pumare pare. A Ibnul Kajjim rahimehullah phenel: akala i tane okola so kerđe širk Allaheske ko preterivanje ljubav. Hristijanja. So tano but ljubav so ine len prema o Isa alejhi selam, onda kerđe širk Allaheske, bisterđe Allahi, baja kerđe e Isa alejhi selam. A o muslimani, o phral, razlikinol pe taro akala manuša. Čače o muslimani mangol pe daja. Čače o muslimani mangol pe dade, mangol pe čhaven. Čače o muslimani si le ćefi te hal. Čače o muslimani si le ćefi te sovol. Čače o muslimani isi le ćefi te bešol ko po kreveti, te učharol pe pi ćeba. Ama o muslimani, kana šunol sabale: الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. O namazi i tano pošukar nego sojba. O muslimani phenel bismillah, učharol pe, uštol, džal, lol abdezi hem pokorinol pe Allaheske azze ve dželle. A džuhar valjantova, phralalen. Esavke muslimanja valjantova. Te pokorina amen samo hem jedino Allaheske tebareke ve teala. Te kera so vakerđa amenge Allahi azze ve dželle. So kerđa pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Hem ništa javer. A džuhar kolaj ka zaradini o dženneti. Ma ker tuke korkori poteškoća. Ma ker tuke korkori poteškoća. Odoleske, o phral, odola pare so ka de tajsa, te kine tuke petarde, te kine tuke alkohol, te kine tuke odola meze, pa so džana me so ka dža ko partija, sa odola pare, de pošukar da jekhe te phraleske. So vallahi, to phral i tano momentalno tuj merel bukhatar. To phral i tano momentalno tuj merel taro šudro. Dikha korkori so šudro avri. Amenge andro e šudro zavisno kolenge so živinen avri, subhanallah. Pa odola pare te de olenge, džane ko kobor on ka radujnen pe. Džane kobor on ka keren tuke dova. A olengi dova ka ovel 100% iskreni ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azze ve dželle o iskrene dove nikad na iranol. Stalno priminol. Pa zamislin, oj mo phral, so tu na ka kine dova petarde, so kate dešero, so dova petarde. Kate dešero jekhe phraleske, te kinol peske jekh kotor maro. Pa ov ka phenel: Ja Allah, oprostin leske haramija, čhiv le ko dženeti. Pa ko sudnjo dive, Allah azze ve dželle ka phenel: Huli ko dženeti, samo sebepi filaneske so kerđa tuke dova. Te na ovel dova filan te kerel tuke dova, na bi hule ko dženeti. Allahu ekber. Samo za jekh dova šaj te zaradine o dženeti, phral. Odoleske ka molinav tu ko anav e Allaheske azze ve dželle, aman tuke tajsa ma slavin ništa. Neka ovel tuke normalno dive, sar avdive, sar irati, sar preko tajsa so ka ovel. Normalno dive. Ka molin Allahi tebareke ve teala: Ja Allah, ako kerđam širk, oprostin amen. Ja Allah, ako kerđam kufr, oprostin. Ja Allah, ako kerđam bidati, oprostin amen. Ja Allah, oprostin tu amare haramija. Ja Allah, oprostin amare dajake haramija. Ja Allah, oprostin amare dadeske haramija. Ja Allah, uputin tu amare čhaven ko pravo drumo. Ja Allah, učvrstin tu amare romnjen ko dini islami. Ja Allah, tu injan okova so bajakero imani, pa bajaker amaro imani. Ja Allah, tu injan okova so de ljubav, pa de ljubav maškar amende. Ja Allah, pomožin akava džemati sa kompletno po bare familija te hulel ko dženetul Firdaus. Ja Allah, omogućin akale phralenge, sa so bešen akate, te bešen ko dženetul Firdaus e pejgamberija sallallahu alejhi ve sellem. Ja Allah, oprostin lenge haramija javne. Ja Allah, oprostin lenge haramija tajne. Ja Allah, tu injan okova so de dživdipa, pa ker te živina sar muslimanja. Tu injan okova so de meripa, pa ker te mera sar muslimanja, či pa ole lafe te ovel amenge: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. سبحان اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفره وأتوب إليك. وأقم الصلاة.